Palestina yang sudah seperti kerangka dan tulang dalam 48 jam ke depan jika tidak cepat diberi makan, diberi langsung gizi akan meninggal dunia. 14.000 orang anak bayi. Ada 3.500 anak-anak kecil yang juga menunggu mati karena tidak makan. Ibu-ibu hamba Allah yang kami muliakan, dan ada ibu-ibu yang akan melahirkan, lebih 1.000-an orang jumlahnya juga terancam akan keguguran dan mati. Ya Allah, kalau kita ingin mengucapkan pujian dan syukur kepada Allah rasanya berat. Tapi yang kita terima memang wajib kita syukuri, karena kita di sini lengkap, makan minum kita ada, rumah kita ada, kita masih berkumpul dengan keluarga kita bisa ngaji seperti ini, masih ada ongkos naik angkot, ya, masih ada tabungan kita sedikit banyaknya, dan mungkin masih ada di antara kita yang punya tabungan emas, di rekeningnya juga masih ada angka-angka, ya, masih ada pusat-pusat mencetak uang, apakah warung, apakah kebun, apakah peternakan dan sebagainya. Intinya kita memuji apa yang sampai ke kita, tapi ketika kita angkat pujian itu untuk umum, dalam artian sampai ke saudara kita Palestina, nggak sanggup kita untuk memuji Allah dan bersyukur kecuali mendoakan, dan doa saja untuk mereka sekali ini tidak akan berguna, hanya sekedar doa saja, itu saja tidak berguna, berarti harus lebih dari doa itu, ya. Baik ibu-ibu, kita ucapkan alhamdulillah bi'ni'matihi tatimmu shalihat. Kemudian setelah itu salawat dan juga salam kita haturkan untuk kekasih kita bersama, kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu Habibina wa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, hamba Allah yang dimuliakan, kita insyaallah ngaji dan kita sempurnakan sesuai dengan target kita dan jadwal kita. Namun dalam ngaji ini kami tidak akan pernah berhenti mengajak ibu-ibu semua dan semua yang mendengar menyimak untuk seserius kita menyelamatkan anak kandung kita lah, kita membantu Palestina. Bagaimana kita serius menyelamatkan anak kandung kita? Pasti saya rasa kita semua mau berkorban setotal-totalnya, ya, mau melakukan setotal-totalnya. Nah, seserius itu hendaknya kita bisa berbuat. Alhamdulillah 4 hari yang lalu kita sudah melakukan penyaluran yang ke-16, kita salurkan 1 miliar. Alhamdulillah, dan untuk bulan ini sudah 5 kali kita buka dapur umum di beberapa titik.